Ok, tuni a dingin ah kong Lai Siangtho tangtelna simkhawm leng ut hang maw. Hi na masa in ah, Thuhilhkikna maw, Thuhilhkikna a lian 32 a neu 39 le Isaiah 42 a neu 8, simkhawm ni maw, kituakin khat, nih, thum. Tu-in thei un, keimah a kici pa pen kei ka hi hi. Kei sim loh pasian dang kuamah om lo hi. Ka that a, ka nungtasak hi. Ka liamsak a, ka damsak hi. Ka khut sung pan a honkhia zo kuamah om lo hi. Isaiah 42 a neu 8, khat, nih, thum. Kei pen Topa ka hi a, Topa pen keima min ahi hi. Pasian dang tungah keima aa tawh a kibang minthanna ka pia kei a, a kisui milimte zong keimah hong kiphatnate pawlkhat ka ngahsak kei hi. Topa kammal khutbetna tawh muak khawm ni guai. Vekpi in tu kik ni ei leh. In tuni in ah hih Lai Siangtho tang nih hong teel in ah, Pasian i cih a kua hi mawk a, Pasian i cih bang dan hi mawk a, hih zahtaka amah bek kici liuliau mawk ahi hiam cih tua themcilik khat kikum leng ut ing. Bang hang hiam cih leh hih laitakah Thuhilhkikna sung bang i et tak ciang, Thuhilhkikna sung bangah kei bek suangpi hing ci liuliau lai mah tawh. Kei lo pasian dang kuamah om kei. Kei lo biak ding dang kuamah om kei a ci kilkel Pasian pen amah, amah in bang ci a am Pasian hing ci lai maw. Kei lo a dang khat na biak khak dih uh, kei lo na dang khat peuh na tuk khak dih uh ci a, amah lian bek a kici uh, a kici liuliau Pasian pen tuni in ah tua thu gen leng ut hang in ah, Thuhilhkikna sung bang en leu cin, tu-in thei un, keimah a kicipa pen kei ka hi hi ci siusiu beuh guai. Keimah a kicipa pen I am mah tawh. Keimah a kicipa pen kei hing, a dang kuamah om kei. Kei pen kei hing ci lianlian mah tawh. Min dang cih peuhmah kipia lo. Kei pen kei hing ei ci. Tua ciangin ah kei sim loh pasian dang phi a neu tawh kigelh in ah, Pasian pen leitungah a kibia tam lua khinta ahih ciangah tua khua a mite tung zong kei lo pasian dang om ahih manin, kei lo pasian dang kuamah a om loh lam thei vua uh ci a gen kik hi maw. Ka that a ka nungtasak hi, ka liamsak a ka damsak hi ci lel ve aw. Pasian pen in mah tawh ahi na. Keima thu thu hi, kuamah dong keng ci lel ahih man pen. That ing, ka ut leh, ka ut leh nungtasak ing, liamsak ing, baisak ing, ahi hangin ah damsak hoihsak kik ing ci. Tua ciangin ah ka khut sung pan a honkhia zo kuamah om lo hi. I Pasian a let dan maw. Na kihihsak uh hang, na kiphatsak uh hangin ah kei khut sung panin ah hotkhiat ding, kaihkhiat ding, lakkhiat ding ngaihsun kei vo. Thuciam Thak sungah Pasian in ah hong gupkhiatsate, hong tatkhiatsate ama khut sung pan kuamah in lakhia zo nawn lo hi ci liang ve aw guai. Halleluiah. Tua ciang hih lai Thuhilhkikna sungah kei bek hi ngei Pasian ci. Isaiah sungah bang ci hiam cih leh, kei pen Topa ka hi a ci. Topa pen keima min hi ci leuleu maw hih laitakah. Maw, Topa na cihcih uh, thu na ngetnget pa uh pen a dang tungah na ngen kei un, tua Topa kici pen keimah ka hi hi ci. Ka min hi ci. Pasian dang tungah keima aa tawh a kibang. Pasian dang tungah keima i neih vangliatna ci nuam hi. Thuneihna, power mah tawh, tua tawh a kibang minthanna ka pia kei ci. Tua ciang a kisui milim hi lo hih laitakah, en milim ci kha pahpah mah tawh. Milim hi ei, image mah tawh. Milim hi lo, milim a lim mai ve, a lim hi lo maw. A lim kei, a liang kei, a lam kei hi lo. Milim mai ve. En i sim ciang milim bia khawng ci mah tawh. Milim mai ve. Mi tawh a kibang lim kisui kibawlte. Hih laitakah a kisui milimte zong keimah hong kiphatnate pawl ka ngahsak kei hi ci. Tua milimte, milimte ci lai kei zong, tua milimte image a kisui, sing peuh suang peuh a kibawl tua limte pen kei i neih vangliatna dante ka pia kei, ka ngahsak kei hi ci vo guai. I Pasian in, halleluiah, kei bekbek mah Pasian hing ci. Tua ahih manin ah i Pasian pen tua Pasian ahih manin ah i thulu dingin ah Hih laitakah ka version uh kibang lo inah, kei a bel ahi liau lua bak ka bawl ven. Hih lai-ah version ciang neu ciangcuang ei maw. Hih laitakah i thulu ding pen a kidem thei lo Pasian na ci ngei maw. A kidem thei ngei lo. Dem sawm ta mah lehang dem theih vetvet ahi lo Pasian. Tanglai inah kumpite inah a diakdiak inah, human deities kici inah, mihing pen Pasian dana a kineih, a mite a kibiasak kumpi tam pha mahmah hi ve Lai Siangtho sungah. Thuciam Lui hun lai inah kumpi a tamzaw pen Pasian dana kinei a, mite biak ding a ut ngiat a kibiasak tangtang kumpi om. Thuciam Thak khit tak ciangah Roma Empire sung bang ahih leh tua bang tam mahmah. Roma Empire governor te pen Pasian a suak pahpah uh amau. Titus te khawng, Vespasian te khawng, amau kumpi hi napi inah mite i biak ding a mai-ah biakna kilui ding a lunggulh pahpah mihing Pasian tam cih taka tam e. Huai ciang laitakah Pasian a dem sawm vive uh hi a vekpi ah. Tanglai in vantungah Lucifer in zong Pasian dem ding hanciam in Topa nuam lo. Den a i gen a kisui milimte nangawn kei neih vangliatna dan pia keng a cih mah banga a dem nuamte tung zong tua hihna vangliatna Topan pia peuhmah lo. Lucifer leidenna lei a khesuk. Ama hihna pen dem theih ding a phal ngiat lo. Dem dinga zong Pasian inah a ngaihsun ngiat lo na hi. Tua hi man khatvei tak cianginah ei mahmah zong, kei mahmah zong hih i kisak tak ciang Pasian dan phial inah i sepna peuhpeuh ah daupai lawhcing ahih kei leh i hihna khat peuhpeuh ah mite hong zahtak, thupi hong sa cih dan khat ciang ei le ei hih i kisak ciang Pasian dan phial ah i kingaihsut dekdek hun a om, hun bang leitungah ei a kipan mikim tungah kinei khinkhian mah tawh kei, kei, kei cihte pawl kilo nuam mahmah maw. Innkuan sungah zong kei makaih, kei zonsa, kei tua cihsa, ka nasep hangin, ka tua cih hangin cih tampi tak i zatna pen ei le ei thupi i kisak mahmahna ahi ve tua pen. Tua kammal ah kei, keima sep, keima neih, keima zon, keima kong vaksa, keima i kong hihsa, tua dan, tua dan, tua dan i cih pen hih laitakah khatveivei cianginah Satan i a zat vantungah kei, kei, kei cih kammal hong tamna tungtawninah Topa in aw hong dem zo kei ni ci ei lawm, kei bekbek hi ngei tua vangliatna a nei ci-inah leitung a khiat mah bangin tuni-inah khatveivei cianginah i nuntakna sungah Pasian phialinah ei zonsa, ei muhsa, ei thalawhsa, ei neihsa, i tate a bang peuhmah Pasian hong piak hinah ei a dan linlian a tuat liuleu cih khawng zong om mah tawh hinah ka tanu ka tapa bang ci laulau kei mah tawh Pasian hong koppak hi lel thu hinah leitungah i hu mahmah Topa hong koppak, tua hong koppak pen kitel lonah ei a dana keima i zonzawh mah keima neihsa i cih dan tak cianah hih laitakah Pasian khatveivei cianginah kidem nuam, Pasian khatvei cianginah kilangpan nuam kha thei a, tuate ah Topa inah dem ding, amah sangin a sangzaw, amah sangin a hatzaw, amah sang thupizaw cih pen Topan a deih loh lam pen tuninah i thulu dinginah a kidem thei lo Pasian, dem zawh ding ahi ngiat lo Pasian, bang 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 pilna siamna sangpi nei phialinah leitungah thutheihna, leitungah pilna kici khempeuh sinkhin phialinah a tuamtuam pilna aksi tungah bu bang i sa phial zonginah Pasian pen i dem zawh ding hi lo a, Topa i kin loh ni, i langpan ni, i dem sawm ni ni-inah leitangah i pukah i kisat paih ni Topa hong suaksak thei ding. Tua manin tuninah Topa pen, Pasian pen a kidem thei ding ahi lohna tua gen nuam hi hang. Tua khit tak cianginah hih laitakah tuninah Lai Siangtho sungah ulian thum i tangthu gen nuam ka hih maninah tua tawh kisui-inah thu thum kikup dingin hong gel ing inah, a khatna pen bang hiam cihleh Pasian bek a vanglian pen ahihna, tua Thuciam Lui sunga kumpite khat i nuntakna tawh tehkakin gen nuam hi hang. Khat veivei tak cianginah kumpite, a ke thuneite inah amau thupi kisa lua mahmah inah Pasian bang liana hong kituat a, Pasian vangliatna zah nei ing a cihnop phial tak ciang Topa in a tutna pan, a kumpihna pan hemkhia zel, hawlkhia zel cih banginah om thei ahih manah a khatna ah hih laitakah Pasian bek a vanglian pen, a nihna ah Pasian bekin minthanna a nei pen, a thumna amah bek a lian pen ahihna tuni-in ah hih thu thum tawh kikum leng ut hang in ah, a khatna ah hih laitakah hih pen kua hiam cih leh Kumpi Nebuchadnezzar hi. Kumpi Nebuchadnezzar hi in ah Daniel lian 4 a neu 29 pan 31 i et tak ciangin ah amah in ah vanglian kisa lua hi ta zen ahi ve laitakah Nebuchadnezzar kumpipa pen vanglian kisa lua mahmah. A Lai Siangtho i et tak ciang bang hiam cih leh tua zawh kha 12 khit ciangin kumpipa zong Babylon khua kumpi inn khumzang huan sungah vak a, Babylon khuapi bangzah takin lian ahi hiam? Kumpi khua ding le ka vangliatna, ka thahatna a kilat nadingin ka lam ahi hi. Maw, ka vangliatna, ka thahatna a kilat nadingin ka lam, ka, ka, ka. Maw, ahi hi, a ci hi. Tua thu a kam sung pan a pusuah ma-in ci liang bek uh ahi laitakah. Tua a genkhiat, a lungsim sungah genkhiat dingah a sawm phet lian leh Topa kithawi pah lian bang hiam cih leh vantung panin aw khat hong ging a, Kumpi Nebuchadnezzar aw, ka thugen ngai in, na kumpi gam hong kilakkhiatsak zo hi. Pusuak nai lo, Topa in warning pia khin ta. Ngai o, na kumpi gam kilak hi khin ta ei. Hih laitakah a kiletsak mahmahna pen leitungah the seven wonders a kici ci mah tawh in ah, leitungah na lamdang sagih sungah a pa hih Hanging Garden a kici Babylon kumpipa in ah a lam, a inn khumzangah pakhuan nop ci mahmah bawl. Tua lai-ah pakhuan bawl ding pen inn khumzangah baih lo ding e. Tui pen mihingte a tawi ngiatngiat a, ahi ngiatngiat a, tuikhuk pan ahi zong lui pan kitawi ngiatngiat a, kizang ahih ciangah inn khumzanga tua banga pakhuan nop ci mahmah piang ding pen a baih lo ahi ve. Ahi hang Nebuchadnezzar kumpipa in ah inn khumzang, a kumpi inn khumzangah pakhuan nop ci mahmah khat. Hih pen maw, hih Hanging Garden pen inn sangpi lam in ah a dawn ah ci pak mah ni. Pakhuan nop ci mahmah bawl in, tua pen tui bang ci piak ding ci leh, a gen commentary te bang in ah singkung lianpipi kisuan in tua pen tua dan a no a kipan ta hi lo ci liang ahi ve. Tua singkung gawlpipi pen a liansa a pua a kisuansak hi ci liang ve, a lamdang dan. Tua zah khop a inn dawn sangpi ah pakhuan nop ci mahmah khat hong bawl in, tua hong bawl tak ciangah, hong vak in hong khuadak tak ciangah, oi, nop ci mah ta zen lo dia hi. Keima i ka vangliatna le ka thahatna tawh ka lam hi mawk hi ven, cih kiphatsakna hong lut. Daniel lian 4 a neu 31 ah bang hiam cih leh, tua thute a kam sung pan a pusuah ma-in vantung pan a i sim pen maw, tua kong lak kik hi in ah. Hih laitakah Topa in, aw, Nebuchadnezzar kumpipa, den a i Lai Siangtho sim masakna sungah keiman ka liamsak a, ka that thei a, ka damsak a, ka liansak thei a, ka neusak thei ci lel Pasian ah, ahi na. Kei pen tua Pasian ing a cih mah, aw, Nebuchadnezzar kumpipa, hong lamsang keimah hi veng maw, ahi na. Na hih ciangah hong koih, hih lai-ah leitung mi khempeuh hong zahtak zah ding a, mangbang kong piak a, mangbang kong matsak a, na mang nangawn zong a khiatna pen nang khia thei lo a, na mang mat le a khiatna nangawn a gen ding mi hong pia ing a, nang kiphasak kei lai mah tawh, a ci ahi ve. Tuni-in sanggam u le nau, nu le pate, i theih loh, i tel loh tam mahmah kawmkalah, khatvei ci ei le ei kiphasak mahmah thei hang ei. Kei a kipat mah tawh, i theih tawm mahmah, i tel tawm mahmah, a yang kiphasak pha mahmah hi pong hi ve. Nebuchadnezzar a kiphatsak le bel, aman a sep tam ahih cianga, sem zo kisa ahih cianga, hih bang inn lianpipite lam zo ahih cianga, amah in ah bang ci, aw, hihte khempeuh keima i vangliatna tawh kilam hi mawk ahih ciangin ah, a cih hang tawh Topa nuam lo in ah, ka vangliatna, ka hatna, ka hih theihna cih ciang, Topa in bang ci hiam cih leh, Daniel a lian 4 a neu 32 ah en leng, Nebuchadnezzar kumpipa, mite lak panin ah Pasian kong hawlkhia ci-in ah, a Lai Siangtho sungah mite lak panin hong kihawlkhia ding a, gamsate tawh na tengkhawm ding hi. Bawngtal bangin kum 7 sung lopa na ne ding hi. Tua ciangin Pasian in mihingte kumpi gam uk a, a teel mi peuhpeuh kumpi a suaksak thei hi, na ci ding hi, a ci hi. Na kiniamkhiat ciang, kum 7 bang gam sungah ganhing bangin na om ciang, bawng bangin lopa nong nek ciangin, aw Topa in, Pasian mihingte kumpi gam uksak in ah, amah in ah ama uk ding kumpi gam pia thei, ama thu thu hi ve cih nong phawk ciangin, tua in na nuntakna kikhel pan ding hi, ci-a kum 7 gam sungah bawngte banga a lumsak a giaksak Pasian hi ei tuni in ah. I Pasian in i nuntakna sungah i kin kei khak a, i awlmawh kei khak a, leitungah ei hih theihna bek, leitungah kei hih zawhna bek, kei hih, kei neihna, kei siamna, na khempeuh kei a hi i cih khak leh Topa in mite lak pan hong hemkhia thei na hi. Khatvei ciang mipil pha mahmah napi in ah, kua mahmah tawh zingvai hawmkhawm thei lo i cih tak ciang khatvei ciang tua zong na pa gingian thei ei. Mite lakah zingvai hawm dinga Topan phal lo ahih ciangah themkhat a hepkhiat kiukiau meh le zong kithei lo ve mawk ahi ve. Ahi na, a pil mahmah, a siam mahmah pawlkhat pen mi a dinga kizang thei tak lo pawlkhat om mawk ahi ve. Pil i sak khol lo, siam i sak khol lo pawlkhat pen kinakzat thei lo mahmah khawng om zel cih khawng. Pil ve aw, i pen a pilna sinna hong sang, kahna hong sang ve aw, a thuneihna hong thuk mahmah ve aw i cih pawlkhat pen bangmah khawngah kizang ngiat lo a i cih pom hi hiat zong pawlkhat om lel e. Hih laitakah i gen nop in ah, Pasian in ah hong phal leh hong phalna dungzui in ah a piang ding thu na hi. Hong phal kei leh hong phal lohna dungzui in ah hong hemkhia thei lua Pasian. Tuni in ah ama vangliatna pen Pasian ah kuamah tawh share khawm lo hi ci mawk ahi ve. Maw? Ahihna a vangliatna pen Pasian kuamah tawh zang khawm lo, kuamah tawh nei khawm lo hi ci mawk ahi ve. A vangliatna mi tawh nei khawm leh Nebuchadnezzar kumpipa i vangliatna pen, aw, a thei lo na hi ve, kong piak mah hi ve, ci ziau le kinga hi ve maw? Nang pa lawmlawm, hong kipia khawng thei lo lawmlawm, ci a liang khawng beng in ah, tal khawng kiu phial la kia kinga hi ve. A hiang Topan tua vangliatna pen mi tawh neih khop dinga a neih hi lo limlim ahih ciang, ka vangliatna tawh ka lam ahi ve, ka hih theihna tawh ka lam ahi ve hong cih vial ciang, Topan, thei o, Nebuchadnezzar kumpipa, hih thu na phawk kik ni ding a hun pen kum 7 bang hong hi dingin, tua sungah gamlakah lopa ne-in nong om taktak ciang, daitui khempeuh phalbi, vuksan, hamsatna tuamtuam, nipi guah zum a tawh in ah nisa khasa thuakin na om tak ciangin ah, hih thu nong phawk ciangin ah, aw, na cih ciangin ah, mihing ngeina bang kik pan dingin hong bawl ing ei, a ci Topa hi mawk ve guai. Tuni nuntakna sungah khat veivei ciang ngaihsun lehang, Nebuchadnezzar mah bangin ah i hih theihna khatpeuh, i siamna khatpeuh, i hihzawhna khatpeuh kisuang kha thei gige hi mihingte nuntakna sungah. Kei bang khat vei ciangin ah amah kumpi ahih manin ah mawhsak lo lo nong kai ve. Kumpi khat, tanglai kumpite amau thu thu hi ven. Pasian a it mahmah David nangawn, Solomon nangawn in zong amau thu thu a gamtang em lai buang ven mah kumpi ahih manin ah. Ahi na, zi tampipi nei gawp ngeingei lai amau thu hi ven. Pasian phal lo tua khawng a taktak a. Ahi hang kumpi khat ahihna tawh amau thu a gamta to miahmiah lel ahi ve. Thuneihna nei mahmah lel uh e. Ahi ciang hih thu om lo, Pasian a bia lo mi khat pen bel ama thu thu a gamta thei mah ding hi ve aw ci khat om. Ahi hang Topa in tua vangliatna thu taktakah Topan bang ci, aw, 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 khial kha ni teh. Hih thu pen a pia Pasian hi in, a nei Pasian hi in ah, tua pen na phawk kei ngelngel leh lem ken ci ei ci-in ah gam sungah bawng bangin Topan khah ziau. Zan khah ci ni. Vakthapsak gam sungah. Ama thu thu a ut un nesak ci lel ni maw. Tua bangah omsak. Tua mi laitakah Pasian in ama vangliatna pen kuamah tawh zangkhawm het lo ahihna hih laitakah kimu thei. Tua ciangin ah a zomah hih lai-ah kumpi a nasia mahmah, a kinasiasak mahmah kumpi khat om leuleu inah, Herod Agrippa 1 kici inah, hih Herod Agrippa pen i theihpak ding inah Johan lutang ahi na, Tuiphum Johan pen ama i sungsuak ta hi lo, Herodian i Philip tawh a neih a ta, a tanu. Tua hong lamtak cianga a birthday a kamciam pia a bang deih ni hiam a cihtak cianga Salome inah, oh, ka letsong dinginah Johan lutang pia ve, a ci a, lutang a sattatsak pa hi ve amah pen. Maw, Johan lutang a tumtanpa Herod, Herod hi lo inah, hih laitakah Herod Agrippa hi inah, amah hih Herod Agrippa pen hih ci ngaihsut lehang, ama tangthu themkhat en pak ni inah, amau i Herod te innkuan ci pak ni. Herod te innkuan inah mikang lai tawh kong lak ziau pak hi inah. Hi inah Herod in pai a thu inah, Lai Siangtho tawh kinah vawh zi thum khawng kisuaksa yang a zi pen 10 val a nei hi ei man. Maw, zi 10 val a nei hi inah, Lai Siangtho tawh kinah vawh zaw deuh zi thum kong lakkhiat suak in cin. Tua sung laitakah hih Herod the Great pen a diakdiak inah, Judea gam Galilee kuam khempeuh amah pen a uk dinga tavuan kipia hi inah, Jesu hong suah lai-a maw, kumpipa pen Herod the Great, Herod kumpi lian pen pa ci ni maw. In kumpi lian pen Herod hi inah, tua i a zi thum pen Mariamne 1, Mariamne 2 le Martha. Hih teng thum pen Lai Siangtho tawh kinah vawh zi hi in, hih Mariamne 1 le 2 bang peuhmah pen a dang pan hi peuhmah lo inah, Samaria te le Israel te sung pan mah lak hi ta zen ahi ve. Maw, Israel te sung pan a lak hi inah, a diakdiak Mariamne 1 i a ta pen, Mariamne 1 tawh ta pen amah inah Alexander le Aristobulus, aman hih nih nei inah, Alexander pen a tangthu kigen lo ahih cianga kitam guan lo ziau ci ni maw, a tangthu kigen khol lo ahih cianga. Hih laitakah Aristobulus inah amah a diakdiak inah ta hong neih tak cianginah Herod Agrippa le Herodias pen ama ta ahi ve. Maw, hih Aristobulus i ta pen Herod Agrippa le Herodias hi inah, amau gel unau hi inah, Agrippa 1 i a zi pen Cyprus kici maw, Cyprus zong kici, Cyprus kici inah. Tua hih Herodia pen Mariamne 1 i a tunu ci dih ni maw, a tunu hi inah, tua a zi nihna Herod a lian kumpi Herod the Great inah a zi nihna pen tawh a neih a tapa pen Herod Philip hi inah, tua Herod Philip pen a diakdiaka hih Herodias tawh a kiteng masa uh ahi ve amau. A taktak a uncle tawh a kiteng ahi ve hih pen maw, a uncle tawh a kiteng hi inah. Tua tawh aman Salome hong nei. Ahi hanga tua hun laitaka hih Herod Antipas pen amah Egypt ah om inah, Egypt ah om sung tenga bang le bang le ci inah, hih laitaka Herod Philip, Herod Philip in a zi Herodias tawh Egypt ah va hawh ta zen uh e. Sanggam tanau kawm ci pak ni. Tanau kawmah hong pai, hong pai tak cianga tua ah hih Herod Antipas in zi a nei khin sitset ahi ve. Ahi hang hih a sanggampa i a zi, amau tanau kiteng a ci maw, tua a tanu ci mai ni. Tua Herodias hong muh tak cianga aman hoih hong sa hi tang hial. Ahi na, a sanggam Philip i a zisa pen Herod Antipas hong muh tak ciang hoih sa hi cianga, tua khua ama i zi neihsa pen ma in, hih a sanggampa zi Herodia pen deih in, tenpih hi mawk ahi ve. Hong tenpih tak cianga tua innkuan sung zingvai hong buai to, hong buai to in, tua khu tawh innkuan sungah tampi hong nawngkai. Tua hanga innkuan sungah a nawngkaina uh pen John the Baptist, Tuiphum Johan inah lemsa lo hi cia, innkuan zingvai cia va gen den, hoih lo hi, na gamtatna uh man lo hi, bang hangin na unau pakhat sung lawmlawm pan unau in zi banga kitua hih ci bang om den kei mawk no hiam cia, Judah ngeina vai tawh le biakna vai tawh a lem lohna a va gen tak cianga tua khua Herodias pen Tuiphum Johan tung heh mahmah hi ve. Thah ding pen plan a om khinsa, Ahi hang a thah nading lampi om thei lo. A tawpna ah hih laitakah Herod Agrippa hong khan tak cianga tua teng tawh hih thu a hong pian tak cianah, pawi hong bawl tak ciah birthday vai tawh Johan, Tuiphum Johan lutang hong kila ci mai ni maw. Hi in tua hi ciah amah pen tua bangzah khop a, a nuntakna sungah hoih lo khol lo ci leng ni. Hi in tua hih laitakah ama tangthu en pak lehang, hih Herod Agrippa pen a nuntakna sungah nuam a sa mahmah, leitung nuntakna nuam a sa pha mahmah ngei hi ci mawk hi. Amau pen innkuan, ulian innkuan sung pana khangkhia uh in nuam sa mahmah. Naupangte a sim theih dinga Manglai tawh kong hih liat luat hi inah, Zolai tawh keiman a lem thei bang bata pian ding in maw. Hi inah ama i nuntakna pen a diakdiaka mihau mahmah, mi nuamsa mahmah sung paninah a diakdiakna leitung noptatna tuamtuam hong zat luat khu inah hong dawng kik kha inah, hong dawng kik tak ciah tua hanginah hong dawng cianginah neih lamte hong bei tak cianah a nuntakna pen hong hamsa mahmah, lungkhamnate hong kidim, a cianginah a minthanna tuamtuam zong tampi tak hong sia, hong siasuak ci ni. Tua banga nuntakna nuam mahmah sung panah hong khangkhia mi khat hi cih a tomin gen pak leng ut hang ei. Tua khit tak cianah en lehang, amah inah hih lai-ah a tawpna hong gen pak ninah, dangte bel sau lo dinah a tawpna hong gen pak ninah, AD 44 kum tak cianginah, amah pen hih ci gen lehang, Caesarea ah tua Olympic Game pawi nasia, tu lai World Cup dan maw, Olympic Game nasia taka hong kibawl in tua pawi lian mahmah khat hong kibawlna sungah hih laitakah Agrippa 1 pen amah kumpi ahih cianga tua a kumpi sepna hanga amah pen speech kipiasak, thugen kipiasak ci ni maw. Thugen ahih cianga tua thugenna ah bang ci hiam cih leh mite inah a thugen zak tak cia, nuai pai, amah kumpi lopi Pasian khat dan tawh kibang hi lo maw ci mawk e. Amah Pasian dan hih laitakah bang ci hiam cih leh, when the crowds hailed him as a god ci maw tawh. Mipite inah amah pen Pasian, Pasian dan inah amah pahtawi thupi sa, phat uh, thupi ciai cia pahtawina a piak tak cianah hih laitakah Agrippa inah tua pen kei Pasian keng, kei hong pahtawi keng cih nial lo ahih manin ci ve a thu inah maw. Cih nial lo ahih maninah thakhat thu inah vantungmi hong pai inah, vantungmi inah thakhat thu inah amah pen gimsak inah amah that hi ci ni. Hi in tua ciah laitakah ama nuntakna pen tua banga pahtawina, vangliatna, a minthanna pen Pasian piak ding tangsika amah mah minthang nuam ahih man Topan phal pek mah lo hi lai zong. Pasian kei bek minthanna ngah ding, vangliatna ngah ding a ci kingkeng. Tua ciah laitakah hih Herod Agrippa pen Sawltak a lian 12, a neu 22 pan 23 ah bang ci hiam cih leh, mite in a thugen a zak uh ciangin, hih thugen pen mihing hi loin Pasian ahi hi, ci-in a awng uh hi. Maw, ci-in a awng uh hi. Herod in mite Pasian phatsak loin amah phatsak ahih manin, thakhatin Topa vantungmi in Herod cinasak a ngut, worms, in amah netum in si hi, ci mawk ahi ve. Hih laitakah ngut in amah netum, tua lai munah Topa in amah that hi ci lel vak ve. Pasian pen maimai lo. Heh nuam le an i tawm a, meikuang a khia thei Pasian. Lungkim le an i tawm a, van pan mana a khia thei Pasian. Vamimsa a pia thei Pasian ahi ve. Israel mite in ah sehnel gam sungah tui dawn ding om lo hi. Mosi le Aaron aw, ko a si dingin bang hang paikhiatpih ni hiam ci-a leikuih liangah kitom a, huisa a heh kei tak ciangah Topa in ah a piang thei lo ding suangpi panin ah tui pia in dawnsak lel mawk e. Ngaihsun leucin, tuni in ah i Pasian pen amah sangin a lianzaw, amah sangin thupizaw ding dinmunah i omkhak sawm leh Pasian phat ding khatvei tak ciangah, tu laitakin ah, cults ci-a, upna paikhial, upna man lo i cihcih sia pawlkhat bang tua dan mah a, a kalsuansuan pawlkhat mah hi ve. Mite in Pasian a phat sanga amau le amau mite in phat le ut zaw a, mite in Pasian tanga amau tungah sum le pai a kipan na khempeuh pia luatluat in ah, zemin, nasia zakin ah, hauhna phatna tuamtuam tawh pahtawi le a ut mi tampi tak om veve hi ei. Pasian dinmun khawngah hamphatna khawng a lala nuam ki-om veve. Tua mi laitakah Pasian in ah Herod Agrippa pen a lungkim loh tak ciangin ah tua thugen kim lai pen vantungmi in thakhat thu in ah amah pen ngut tawh lung tawh ci mai ni. Hin Apache khawng en leng, AI khawng tawh kibawlte en leng bel a tungah tungdim taka lungtuamsak meimai in ah mi a sih tak cianga gamla khawng a kipai thanin a nek zeizai dan a mah tawh tua khawngah kibawl zong om e. Tua danah Pasian ah amah pen than gaisak hi ci phial leng, lung ne tumsak hi ci phial leng, a sungkua khempeuh ngut in gai hi ci phial leng. Topa in tua dingin bawl thei mawk hi sanggamte tuni-in ah. I nuntakna sungah Pasian bekbek mah a thupi ahih lam. Topa hih laitakah dena i gen mah bangin ah Israel mite gei-ah kei lo pasian dang na bia kei ding uh hi. Kei pen note Pasian na Topa uh ka hi hi. A ci ngiatngiat Pasian pen tuni-a eite phatna, eite pahtawina pen amtaka, jealous taka, mah tawh amtaka a deih Pasian hi-in ah, i phat zawh loh, i biak nop loh, i kinbawl loh tak ciangin ah Topa in, e, note pahtawina khempeuh koi lai tung khinta, kua hiam na pahtawi uh ci-in Topa in ah zadah thei. Tua manin tuni nuntakna sungah Topa bekmah a lian pen, amah bekmah a vanglian pen, amah bekmah Pasian thunei pen, ama thuneihna pen kuamah a pia nuam lo, a hawm nuam lo Pasian, a kihtakhuai, a ithuai, a zahtakhuai Pasian ahihna pen hih laitakah Agrippa i tungtawn ah pilna i lak ding ut hang. A zomah Thuciam Thak sungah Hebia mite, Jews mite a bawlsia pha mahmah, gim a nak piak lua mahmah kumpi hi-in ah, hih zong Antiochus Epiphanes kici mah tawh hi-in ah, hih Antiochus pen a diakdiakin ah Herod the Great i a tusawn, the great great grandson ci liang maw, a tusawnsawn ahi ve. Amau kumpi kigui lui, kigui zui a kiluahsuk dinga amah om hi-in ah, a diakdiakin ah amah bang peuhmah pen, Alexander the Great hong khan tak ciangin ah, Alexander the Great pen leitungah khangno kum 30 khawng pha pana gam tampi tak India nangawn huam a, kei bang ngaihsunsun i ngei hi thu. I Pu Trump bangin ah, tu laitakah galkap in ah, galsim in ah, vanleng a hoih pen, thautang a hoih pen, tembaw a hoih pente tawh kapgawp in ah, a langkhatte kithuksak in ah, a guallel lulu, a ba lulu khat dan a om in, gualzawhna mel om khol lo dan khat a gal kikap pong lel ahi ve. Tua pen vanleng hoih pente tawh a leng zaza uh ahi ve. A yang Alexander the Great hong khan lai-a vanleng zang kei ei, mawtaw hatte zang kei ei, thautang hoih pente zang kei ei, a thau zat uh bang hiam cih leh, thaltang, a sau a tu penpen ding thaltang, tua lo pen bangci, teipi a sau a khawh theih ding teipi zang uh, tua lo pen temtawng, temta, tungtuangte tate dan a maw, temtawng, temta tawh ci dan a maw. Hin tua teipi peuh, tu le hei peuh tawh gal a va sim, temtawng, temta tawh gal a sim, tua in khe tawh pai ciatciat a, Greece, Greek-te khuapi Greece pana gal va sim a, tuipi kantan a, India dong khe tawh pai a gal a sim a, gal zo pai ta zen a hat dan. A hat dan. Mawtaw tawh pai lo. Sakol leng tawh taina mun om ding, tai theih lo mun tampi tak om lai ding ahi ve. Tua banga gal zopa, tua pen kum tawmno khat sungah gamzapi hong ngah in ah, tua hong ngah sungah pen amah hong hat nawn loh ciang bang hong piang hiam cih leh, hong mah hong sih tak ciangin ah a gam pen, ama i gawmsa gam pen phel li hong kisuak ngeu mawk e. A general galkap mang li in hong phel awm. Hi in ah, galkap mang li hih laitakah, Alexander the Great pen BC 321 kum ah hong sih vat tak ciangin ah, amah pen a vanglian mahmah, a thahat mahmah hi in ah, A kumpi gam pen a zai mahmah kumpi gam kim lai pen kumpi gam li hong suak. Tua hong suah tak ciangin ah tua kumpi gam pen lai zakah, a masa in ah Macedonia le Greece a uk dingin ah hih lai zakah ama i galkap mang ahi Cassander mah tawh, Cassander, pawlkhat in ah Antigonid a ci zong om maw, Antigonid a ci zong om. Cassander in ah ama i gam pawlkhat hong uk. Tua khit tak ciangin ah Ptolemaic one Soter a kici in ah, amah in ah Egypt gam hong uk. Tua ciangin ah Seleucus one Nicator pen in ah, dena tua i gen ding hih kumpipa tawh kinah vawh ding ahi Syria le Mesopotamia aman hong uk ahi ve. Tua ciangin ah a lina gam pen kuan hong uk hiam cih leh, Lysimachus in hong uk in, tua ama ukna pen a diakdiak in ah Pergamum kuam teng aman hong uk ci ni maw, in Greek city kuam teng mah hong uk ahi ve. A gam pen gam Alexander the Great in ah gam golpha mahmah khat hong lak pen amah hun tomno khat hong sih tak ciang a galkap mangte in khen li hong suah ziau mawk e. Gam li hong suah. Egypt a uk tawh, tua ciangin ah hih laitakah Syria gam a uk tawh, tua ciangin ah Macedonia a uk tawh, tua ciang Pergamum kuam a uk tawh, hong om to, hong om to in ah tua sungah hih laitakah tua Agrippa hih laitakah Antiochus Epiphanes i thu a gen uh ciang tua tawh hong kinah vawh suk in. Hih laitakah Syria kumpi ahi Antiochus Epiphanes i cihcih pen, amah pen hih laitakah Seleucus i a tapa, a tupa ci ni maw? Seleucus i a tupa hi in ah, Seleucus hong that nawn loh tak ciang hih laitakah Antiochus Epiphanes pen hong kahto ahi ve, kumpi hong sem ahi ve. Tua hong sep tak ciangin ah hih laitakah a puaih ka deih mahmah tua kong gelhkhiat hi in ah, a makaihna tawh Jews-te mudah mahmah, a muhdahna khauh mahmah in siampi tampi tak that hi ci mawk ahi ve. Hih Antiochus Epiphanes hong kah tak ciang a, amah in ah Greek background tawh Roma-te hong thahatna, Roma kumpi khut sunga hong tun ma deuh a ukna hong neih tak ciang, amah kumpi hong sih tak ciang Israel mite hong uk kha ahih ciang a, amah in ah Israel mite pen mudah ngiat, hong ngiat hi ci ta liang ahi ve. Nang mudah lua ahih ciang a bangci, Judah mite simmawh siampi tampi tak thahsak. Tua khit tak ciang ah Jerusalem khuapi pen a min laih ngiat in ah Antioch ci a min laihsak ngeungau liang ahi ve. Ahi na, Jerusalem khuapi pen Antioch ci a min khek. Tua khit tak ciang ah Judah mite in ah a it mahmah uh ahi biakinnpi, Darius kumpipa i, Cyrus kumpipa i uk hun sungah Israel mite va ciah in ah, Nehemiah-te i lam kik ahi tua the second temple pen Herod in hong puah kik a hoih mahmah pen i it cih tak a i uh pen, hih laitakah Antiochus Epiphanes hong kah tak ciang a, tua biakinn pen bang a hong laih mawk hiam cih leh, Greek mite i a biak, a dawi milim biak uh a lian mahmah Jupiter milim pasian biakinn dingah hong teng in, tua Jupiter milimpi pen biakinn pulpit tungah, stage tungah ten in, tua pen biasak in ah, amah mahmah Antiochus Epiphanes pen kei zong pasian ka hi hi, hong bia un ci in ah biasak in ah, amah in tua lai-ah pasian simmawh cih tak a simmawh ci ni. Nak simmawh mahmah. Tua bek tham lo in ah, ka lim deih pen na om kei kik ve. Hih pen la kik ni. Hih laitakah a biakna thu hi ei. Antiochus Epiphanes in ah tua Jupiter biasak in ah, Judah mite in a kih mahmah sani in sa siang lo ci a a deih lo uh, tua sani sa siang lo vok tawh tua Jupiter le amah mahmah tua mite biasak in, vok gosak, vok si tawh biasak ngiatngiat. Pasian biakinn simmawh, Pasian mite simmawh, nakpi taka tua gamtatna hoih lo. Daniel sungah bangci, a lipkhaphuai sapi, abomination mah tawh in ah, abomination a kici ci. A lipkhaphuai sapi pen hih Antiochus Epiphanes kha ding hi, bang a kici liang ahi ve. Tua zah khawm in Daniel lian 12 neu 11 sungah tua banga a gamtatna hangin Topa heh lua pha mahmah, nak heh lua mahmah ahih cianga, A tawpna ah bang hiam cih leh, Pasian a heh mahmah tak cianga, hi in ah a lai-ah hong hih nawn kei ning in ah, amah in ah Persia hong pai kik in, Persia gama hong et tak ciang Persia pen, Persia kumpite in ah sum le pai ah, van hoih na hoih, ngun le kham na nei hau la mahmah ahih cianga, tua lai-a Persia kumpite hong sim ci hi ve. Antiochus Epiphanes in ah hong sim tak cianga hong zo, hong zo in ah, tua ama ngaihsutna, tua hauhna khempeuh pen a gam a ding lo in ah, amah in a vekpi a lak sawm, ama dia neih sawm ci hi ve maw. Ama dia tan sawm in, tua pen mipi in phal lo. Mipi in phal lo ahih ciang nakpi taka mipi in khaktan in ah, pang in ah, tua khua, tua neihsa khempeuh ama a dinga a tun loh tak ciangin ah, amah heh mahmah, thangpai mahmah, khasia mahmah in ah hong om tak ciangin ah, hih laitakah Pasian a simmawh mahmah pa, Pasian a langpan mahmah pa pen Lai Siangtho sung lian ah, a gelhna lian om kei, ahi zongin ah, hih Makabi 1 le 2 sungah gelh citciat se maw. Hih Makabi 1 le 2 sungah na gelh citciat in ah, a ciah kik tak ciangin ah amah pen na kheh lua mahmah, thangpai lua mahmah sa a ciah kik pen Pasian in lam kawmkalah amah na vatpai in ah, a pu a pate mah bangin ah gil sung lam damlohna tawh Topan that hi ci mawk hi ve. Tuni-in ka gen nop in sanggam nu le pa, u le naute, hih laitakah Pasian in ah Pasian in ah Nebuchadnezzar bangin ah kei, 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 kei cih vangliatna pen ei a i sak khak leh Topan i hihna pan hong hemkhia thei ding na hi mawk. Pasian i phat tak ciangin ah i lungsim khempeuh tawh pahtawi ding hi a, mi hong pahtawi ding, mi na lasak siam teitei, na thugen siam teitei, na biakpiak dan nopci teitei, na phatna praise and worship na pakai ciang man kisuak ta ei cihte khawng hong tamzat khak leh Topa hi i cih ding Topan deih zaw hi. Halleluiah. Khat veivei ciang tua pahtawina khempeuh, tua hi siamna khempeuh ei tungah i ngak luat tak ciangin ah i Pasian in ah zadah mahmah thei hi. Ei hih theihna themcik le khat pen a metbawl dia Topan thu hong piak, thu hong ngeih ngahsak ve. Ei ang a val a kanin i hih theihna i uangzat a, kei a bek hi i cih leh Topan Nebuchadnezzar pen ama kumpi tokham pan hemin kum 7 gam sungah koih in ah, a thawhkik a pilkik tak ciangin zong bangma kizang thei lo ding Topan koih thei ahih leh, tuni nuntakna sungah Topa mah ci-in ama vangliatna pen tuh sawm lo in ah amah mah vangliansak ding. A nihna ah Pasian bek pen a minthang. Pasian lo ngal pen a minthang ding kuamah om lo. Herod Agrippa 1 pen dena kong gen, tua Olympic dan game kimawlna sungah amah phuanpuai ah thugen hi in ah, a thugenna sungah sawltak sungah mite in ka laisaih a thugen pen amah hi nawn lopi, Pasian i pial lo maw, nak thugen siam tei ei, ci-a pahtawina phatna piak pen kei hong phat kei un, Topa pahtawi zaw un cih sangin tua phatna amah in hong lak tak ciang Topa in tua munah amah lungno ngut thante nesakin tua munah Topa nuntakna la hi. Tuni in ah ei hih theihna, ei siamna, Pasian hong piak siamna khat peuhpeuh i metbawl sangin kei a kei hi ing, kei tua cih zawh man hi i cih khak leh Topa nuam lo ding ahih manin ah i nuntakna sungah Topa nuam nadingin ah amah bek minthangsak ding hi hang, amah bek pahtawi ding hi hang. A thumna ah bang hiam cih leh amah bek a lianpen koih ni. Antiochus Epiphanes in ah biakinn sungah Jupiter pasian, milim pasian le ama kudai kei pasian hi ing ci-in ah tua laitakah amah hong din tak ciangin Pasian heh in ah ama i huk uk hun sang man ah Matthias i cih Maccabean Revolution mah tawh in ah tua Matthias i makaihna tawh Israel mite in ah nakpi tak a tapong tha hong langpan hi mawk ahi pa pen maw. Ua khua Israel mite tampi tak kithat, siampi tampi zong kithat, nakpi taka thahna, sihna, manna a tuah ziahziah, a that ziahziah pen hih laitakah Antiochus Epiphanes ahi ve. A lipkhap huai a, desolation, abomination, desolation a kicici pen Daniel i gengen pen tua a lipkhap huai sapi, tua phial dinga a kitual ahi mah pen a yang hi lian nai lo ci mai ni maw. Tua zah khop a lungkhamhuai mipa pen Topa in dawm tuan lo, khah khong tuan lo. Nang maw, ka biakinn susia a, ka biakinn sunga ka deih loh, Israel mite zat loh ding ci-a ka phal loh, sa ni in ci-a ka koih, tua site tawh kei hong bia maw, nang milim tungsak a, nang maw hong kibiasak, mihing pasian dan a kinei nang maw, ci-in ah Persian panin ah gualzosa hong ciah tak ciangin lam kawmkal ah Topa in amah that veve. Tua manin nu le pa, sanggam u naute, i Lai Siangtho simna ah lut kik pak lehang. I Lai Siangtho simna ah lut kik pak lehang. Thuhilhkikna 39, tu-in thei un, keimah kicipa pen kei ka hi a, kei sim loh pasian dang kuamah om lo hi. Kei bek Pasian hi ing. Biak ding dang bangmah bawl kei un. Ni le khate bia kei un, keimah bawlsa hi. Sing le suangte bia kei un, keimah bawlsa hi, ka neihsa hi. Na khempeuh keimah a hi ing, kei pen Pasian bek hi ing. Kei sim loh pasian dang kuamah om kei. Ka thahatna, ai, hi, sorry. Ka that a ka nungtasak hi. Ka liamsak a ka damsak hi. Ka khut sung pan a honkhia zo kuamah om kei. Kei bek in tuate sem thei ing. Isaiah sungah kei pen Topa ka hi a, Topa pen keima min ahi hi. Pasian dang tungah keima aa tawh a kibang minthanna ka pia kei hi, ka pia kei a, a kisui milimte zong keima hong kiphatna le pahtawina ngahsak kei ding hi, ci vong. Keima pahtawi, keima hong kiphat bang, keima hong kipahtawi bang, tua bangte pahtawina pe, keiman pia kei ning, ngahsak kei ning, phal keng ci. Tuni in ah i ngaihsutna sungah Pasian sangin a lianzaw, i sum le pai zonna maw, i daupaina maw, i cihtheihna khat peuhpeuh maw, i senpina khat peuhpeuh Pasian dan a i tuat, amah nangawn kin nawn lo liang, amah nangawn phat zo nawn lo liang, amah sangin leitung nate tawh buai zaw, amah sangin leitung gualnopna, amah ta sangin ah a tuamtuam pasian za i neihna bangte om hiam? Tuate tawh i buai leh, tuate tawh i hih leh Topa in ah amah tawh tehkhak ding, amah tawh etkhop neihkhop khak ding Topa in bangmah phal lo a, hihte khempeuh keima neihsa hi, hihte khempeuh kong piaksa hi, hihte khempeuh no a ding a keima kiang pan a hong pai, kei bek Pasian hi ing, a vekpi in keima neihsa hi, ci-in ah a vangliatna kuamah hawn nuam lo, a thuneihna kuamah pia nuam lo, amah mah ahihna kuamah tungah zang nuam lo Pasian ahih mah bangin, tuni i hihna khempeuh ah Topa in a telsiam ding le i nuntakna sungah amah bek mah Pasian hi, ci-in ah a bia, amah bek a um, ama nung bek a zui a tate suah nadingin a kidem thei lo Pasian ahihna phawkin i nuntakna kipuahpha ni, Topa kiang zuan ni, Topa mah ci tantan ni cih tua teng a kigen hi ni in ah. Praise and worship.